Selâm aleyküm, hayırlı aqşamlar, sayğılı ATR telekanalınıñ tele seyircileri. Bugün informatsion programmasını seyir etesiñiz. Studiyada sizler içün men, Gülsum Halilova, çalışam. Biz er kün eki saat canlı yayın alıp baramız ve bu yayınlar çerçivesinde elimizden kelgence yüz bergen haberlerni Qırım baqışısından muzakere etmege ve Ukrainada yüz bergen cenkniñ neticelerini ve yüz bergen soñki adiselerni laf etmege tırışamız, analizlerimizni yapmağa tırışamız. Sayğılı arqadaşlar, sizler de er daim bizlerge qoşula bilesiñiz. Ekranlarıñızğa rejissörlarımız telefon nomeralarını taqdim eteler. Bizlerge canlı yayında telefon açma imkânına saipsiñiz, 0 67 63 46 130, Viber vastası ile bedava şekilde bunı yapıñız ya da Skype adresimizni qullanıñız, atr.tv. Buyurıñız, siziñ sesiñiz bizler içün çoq müim. Aynı zamanda, elbette ki, bu cenk şaraitlerinde Qırımda yüz bergen soñki aktual adiselerni ile bizlerni haberdar etmege isteseñiz, lütfen bizlerge mesajnen de yaza bilesiñiz, bizler bu haberlerni canlı yayınlarımızda şübesiz ki aydınlatırmız. Yayınımızğa bağlanğan Milliy Meclis reisimiz Refat ağa Çubarovnı taqdim etmezden evel böyle haberni oqumağa isteyim sizler içün ve bu mesele etrafında laf etmege de ister edim Milliy Meclis reisimiznen. Ukraina Savunma, Mudafaa, Nazirligi istihbarat servisiniñ yolbaşçısı Kirill Budanov bugün The Wall Street Journalğa bergen intervyüsında böyle bir açıqlama yaptı. Oquyım sizlerge. Путин в абсолютном тупике, он не может остановить войну и не может ее выиграть. Он не может победить по объективным причинам, и чтобы остановить это, он должен признать, что Россия совсем не такое сильное и великое государство, какое он хотел изобразить. В то же время меня удивляет российская глупость. Из всех вариантов, которые были у Путина перед началом войны, он выбрал жесточайший и худший вариант. Российские специалисты неоднократно предупреждали его, что этот вариант последний, и его нужно очень тщательно оценивать. Теперь мы видим результат. Я не знаю никаких границ, кроме границ 1991 года. Кто может заставить Украину заморозить конфликт? Это война всех украинцев. И если кто-то в мире думает, что может диктовать Украине условия, при которых она может или не может защищаться, он серьезно ошибается. Dep ayttı Kirill Budanov 1991 senelerine qaytuv aytqanı vaqıt bu em Qırım, em de Donbass daildir. İşte bu etrafında Refat ağa Çubarovnen subetimizge başlayıq bizni işte. Refat ağa, selâm aleyküm, hayırlı aqşamlar. Hayırlı aqşamlar hepimize. Refat ağa, Budanovnıñ tsitatasını şimdi oqudım. Ne dersiñiz? Yani men misal çoq memnün qaldım böyle tezislerden. Ya siz? Şimdi siz şimdi bugün seslendirgeniñiz Kirill Budanovnıñ söylediklerini ya da intervyüsünden bir parçasını seslendirdiñiz. Bizler beraberlikte siznen bu yayınlarımızda, keçken yayınlarımızda bu fikirlerini çoq añlatmıştıq. Bize de köre işte bu Rusiye-Ukraina savaşınıñ soñunda Qırım azat olacaq ve Ukraina, Rusiye-Ukraina savaşı böyle bir orta yerinde çoq meseleler çezilmeyip, böyle toqtayıp ya da böyle buzlatılğan bir şekilde замороженный konflikt kibi öyle olabilir, amma çoq sürmeycek. Çünki Ukraina milleti, toplum burada o qadar çoq birleşti ki, ve Rusiye tarafından Üzüldi ğaliba bağımız. Milliy Meclis reisimiz Refat ağa Çubarovnen şimdi daa bir kere bağlanmağa tırışırmız. Aqiqaten de biz de bu yayınlarımız devamında artıq 86 kün cenk kete ve biz Milliy Meclis reisimiznen er kün savaşnıñ seyirini analiz etmege tırışamız canlı yayınlarımızda. Ve aqiqaten de bizler de er daim bu savaş, bu cenk neticesinde Qırım muaqqaq azat etilecegini aytamız. Zira bu savaş ya ğalebenen yekünlenmeli Ukraina içün, ya ğalebenen yekünlenmeli Ukraina içün. Mında asıl da iç bir variant başqa yoqtır. Ve bu ğalebeni sadece Qırım azat etilgen soñ aqiqiy ğalebe dep adlandırmağa mümkün olacaq. Doğrumı, Refat ağa? Doğru. Eger şimdi biz yayında olsaq, inşallah meni eşitesiñiz epiñiz. Ebet. İşte biz söylediklerimizden aynı bir yerge kele. Ve başqaları, eger siyasetçiler, istese Ukraina içindeki siyasetçiler ya da dışarıdan bu bizim bizge destek etken Batı ülkelerden birisi bu cenkni böyle bitirilmegen şekilde toqtatacaq olsa, ya da bilesiñiz, o künleri Makron söylemişti, Putinniñ yüzüni saqlamaq içün. Yoq, endi öyle oña birisiniñ şansı yoqtır. Ve budanı burada da bir kere bu bizler eveldeki söylediğimiz fikiri açıqladı. Şimdi Putin bütün bu insaniyet çizgileriniñ çizgilerini bozdı ve atlayıp geçti. Ve şimdi istediğini becermey ve becermeycek, amma artqa qaytmağa da onıñ istese bile şansı yoqtır. Putinniñ şimdi tek bir yolu var, ya da kendi kendisini öldürecek ve kendisinden Rusiyeni ve dünyanı qurtaracaq, ya da halqara mahkemege cezalanmaq içün yol alacaq. Başqa çaresi yoq. Bu, amma bu böyle zugzwang içerisinde buluna şimdi Putin. Çünki bundan evel de NATOğa demek böyle şartlarnı seslendirgen edi, siz hatırlaysıñız, 15 dekabr künü. Soñra Ukrainağa savaş ilân etmekten ğayrı iç bir çaresi qalmadı. Ki onı yaptı 22 Şubatta. Şimdi 24 Şubatta. Şimdi kene böyle bir zugzwang içerisinde, özüni öldürirmi bilmeyim. Yani bu mahkemege qadar yetişirmi bilmeyim, amma daa şiddetli areketler yapa bile. Yani bu demek ola ki, daa da agressiv ola bile. Allah qorçalasın, amma gerçekten de yapabilir. Yapabilir, çünki qolunda bu aletler de var, fırsatları da var. Rusiyede nükleer silah ya da атомное оружие, nükleer silah var ve qullanabilir. Amma dünya da buña çoq diqqatnen şimdi baqa ve inşallah böyle yapacağına iç bir türlü şans vermezler. Amma bilesiñ, mında böyle ümüt bermek içün semetdeşlerimizge qorqu yaymağa istemeymiz biz de, elbette ki, böyle bir ihtimal ne yazıq ki bar, amma diger taraftan sanki dersin dünya artıq Putinniñ bu şantajlarından qorqmay ve atta nükleer silâh şantajlarından bile qorqmay dep kele mana, Amerika olsun, İngiltere olsun ve atta er daim qorqqan Avropa Birligi. Şimdi bilesiñiz, dünyada bazı şeylere gözü açıldı. Çünki evelden Putin çoq böyle Rusiye Federasyonu silah taraftan çoq küçlü olğanını bile ofurta edi. Qabarır ediler böyle. Dersiñ ki, çoq yönelişlerde dünyada da aslı uydurılmağan silahları peyda oldı. Bilmeyim, çoq modern raketlerini uydurdılar, qurdılar. Ve dünya buña biraz inanmış edi. Amma 24 fevralden bu künecek Ukrainaya qarşı alıp barğan cenkte rusların bütün bu yalanları açıqlandı. Ve çoq yerlerde qullanğan silahları tap Sovet Birligi vaqıtında işte uydurılğan, sanağa ketirilgen silahlar, tanklar olsun, diger silahlar. O sebepten şimdi dünya da 3-4 ay eveldeki kibi Rusiyeden endi bu qorqusından uzaqlaştı ve Rusiyeniñ şantajına endi boysunmay. Sovetler Birligi dep ayttıñız, o tarihnı siz menden yahşı bilesiñiz, yaşadıñız, kördiñiz. İşte siziñ tecribeñizge tayanaraq şunı sormağa ister edim. Bazıları dey ki, Rusiye içün Ukrainada alıp barılğan savaş bu Afganistannıñ ekinci dublesi olacaq, yani aynısı ve neticede Rusiye dağılacaq. Mına qıyaslaycaq olsaq, Sovetler Birliginiñ 1979 senesine Afganistanğa kirişi ve 1989da çıqışı ile bugünde bugün Ukrainadaki savaşqa ne qadar beñzey siziñ fikriñizce ya da neticesi ne qadar beñzey bile? Burada öyle çoq benzediği çoqluq yoqtur bile, amma bazı bazı yerlerinde benzey, çünki nasıl Afganistana qarşı Sovet Birligi haqsız askerlerini gidirdi edi, aynı şunı da Rusiye Federasyonu 8 sene evelsi Ukrainaya qarşı aynı böyle qullandı ve fevral 2014-te haqsız, sebepsiz Qırımğa askerlerini girip, orada Qırımnı işğal etti ve şimdi bu sene 2022-de 24 fevralden daha çoq ziyade keskin şekilde cenki alıp barmağa başladı. Burada mümkün demege haqsızlıq birleştire em Afganistanğa yapqan saldırımı ve bugün yapqan Ukrainaya qarşı cenkni. Amma Afganistan zamanları Sovet Birligi askerliginiñ bu ğayıp etkeni çoq, bugün, bugün olğanına baqsaq, az edi. Misal içün, men şimdi yanlışmasam, aşağı yuqarı bütün bu Afganistan cenkinde Sovet Birligi 15 biñ asker öldürüldü, öldürülmüştü. Şimdi tek ana bu 86-87 kün arasında burada öldürülgen Rusiye askerleri endi 20 biñden ziyade, orada 23 allem biñ 27. 27, baqıñız, men biraz çoq diqqat etmemiştirim. Bu çoq 2,5, 3 ay olmadı da, işte yaqında olacaq 3 ay. Bu birincisi. Ekincisi, bu bütün yapqan em Rusiyeniñ masrafları, eger burada da şimdi böyle soñunacek, soñ quruşacaq bile masraflarını birisi söylemez, amma añladığımıza köre her kün, cenkin her künü ruslar içün milyonlar, milyonlar dollar esabında böyle kete. Çünki raketalar çoq bağlı, başqa masrafları var. Ya Ukrainaya zarar yapqanınıñ şimdi böyle göz qarar, o künleri burada bunı açıqlama yapmış ediler. Ukrainadaki bütün bu yıqtırılğan, yaqqan ya da zarar yapqanların, insanların, devletin malına aşağı yuqarı 100 milyard dollarnı, dollarğa keldi. Bu da göz qararı. İşte trilyonlar, milyon, trilyonlar, milyon, trilyonlar dollarlar, bunu söylemesi zor kele bana. Şimdi bu cenke bırakıldı. Bu o kadar bu akılga sığmayacak büyük bir para. Bu paralar şimdi Rusiye kendisinin inkişafına kullansaydı, Rusiye'ni parlak gibi bir devlet yapar edi ve oradaki insanlar çok yaxşı yaşar ediler. Ama Rusiye böyle yapmağa alışmadı, becermey ve tek olğan gelirlerini komşularına zarar yapmak için tırışa. İşte bu sebepten Rusiye'nin endi keleceğine anladığıma göre dünya böyle boş bakmayacak ve inşallah bu Rusiye-Ukrayna savaşın sonunda Qırım azat olacaq, bunu söyledik. Ama bundan da başqa Rusiye'nin devlet olarak keleceğine dünya çok böyle teren ve detaylı olarak kararlar alacaq. Çünki 20, 30, 60 sene soñ kene de böyle devirlerini yeniden yaşamağa bir sene razı degil. Mına Qırım meselesine ve azat etilüvine da qaytarmız. Anda bir qaç suallerim de olacaq, amma dünya dep aytqanıñız vaqıt, mına siziñ fikiriñizce dünya ne noqtağa qadar bizge bu qadar şiddetli, bu qadar demek çoq ve fazla şekilde yardım etecek? Bu noqta qayda qoyulacaq? Rusiyeni devlet olarak bu uluslararası hukukların sınırına gidilmeyecek, gidirilmeyecek. O vaqtacaq dünya endi toqtamaycaq. İşte, tek Ukrainanıñ kendi topraq bütünlügini yeniden tiklemegi degil de, bu çoq önemli. Ve Ukraina bütün bu şimdi işğal etilgen topraqlarını birleştirecek. Donbass, Herson, Zaporojye, Qırım, bu hepsi birleşecek. Amma dünya içün çoq önemli Rusiye devletini uluslararası huququnıñ içine gidirmesi, v ramki mejdunarodnogo prava, bu çoq önemli ve, elbette, bunı qaytarıp-qaytarıp kene de söyleycem ve bunı hepisi şimdi böyle düşüne, tek Rusiyeni aqıl, aqıl yolğa, aqıllı yolğa çıqarmaq degil de, bütün bu qabayat olğan siyasetçilerni Putinden başlayıp, yüzlernen onıñ yanındaki olğanlarnı hepsini mahkemeye verip, olar bu cezalarnı alğan, alğanmayıncek dünya toqtamaycaq. Ğaliba, Amerika Birleşken Devletleriniñ 33-nci Cumhurbaşqanı Garri Truman öz vaqtında böyle bir açıqlama yapqan edi, dedi ki, oña sordılar, eñ büyük muvafaqiyetiñiz nedir dep, o da böyle cevap bergen, Biz duşmanlarımıznı yeñip, darma-dağın etip, olarnı uluslararası milletler arasına qaytara bildik. Bu bizim eñ büyük böyle bir ğalebemiz ve muvafaqiyetimiz oldı, dep cevap bergen edi Garri Truman öz vaqtında. Yani Rusiyeniñ de bir vaqıtları bu savaştan soñra böyle uluslararası aq ve uquq meydanına qaytacağına işanasıñızmı? Aslında bu rus insanına dail ola bilecek bir şeymi? Demokrasi Rusiyege ola bilecek bir şeymi? Truman bu fikirlerini söylediği vaqıt, ya bu siz şimdi seslendirgen sözlerini söylediği vaqıt, buña haqqı var edi böyle söylemege, çünki kerçekten de Ekinci Dünya Savaşından soñra bütün bu devletlerin birliginden işte Birleşmiş Milletler Teşkilâtı qurulmıştı. Bu devletler arası bütün bu bağları alıp barmasına ve dünyada barış qurulmasına printsipler, standartlar qabul etilmişti. Ondan soñra mıtlaq gelecekte yeniden cenkler başlanmasın deyip, OBSE ya da Avropa Güvenlik ve İşbirligi Teşkilâtı qurulmıştı, Avropa Konseyi, Avropa Birligi, deycegim, dünya tarafından böyle bir sağlam bir konstruktsiya, böyle bir, bilesiñiz, böyle bir bina kibi qurulmıştı ve hepisi bu qabul etilgen, tiklenilgen printsiplere, standartlarğa, bu qabul etilgenlerine köre kendi faaliyetlerini, kendi davrandıqlarını alıp barsalar ediler, dünyada kerçekten de bu cenk, cenk olğan yerler çoq azlaşacaq edi. Ve Sovet Birligi olduğu vaqıt ne qadar ayrı-ayrı böyle ucumlar olmuş olsa da, şimdi Afganistanı qonuştıq, ondan önce Vyetnam var edi, ya da Avropada Macaristana 56-ncı senesi, ya da Çehoslovakiya 68-nci senesi, Poloniyaya 80-nci senesi böyle basqınlar yapılmıştı. Amma umumiy olaraq dünyada böyle bir üçünci dünya savaşı olacaq kibi böyle durum tek bir kere bir 1961-nci senesi bu Kuba ağırlığı olduğu vaqıt böyle bir qorqu var edi. Amma Sovet Birligi dağılğan soñ bağımsız Rusiye keldi ve ondan soñra ve Sovet Birligi olğan topraqlarda Rusiyenen beraber 15 dane bağımsız devletler qurulmaya başlandı ya da ilân etildi, tiklendi. İşte olarnıñ içinde Ukraina, Özbekistan, digerleri, Rusiye ve dünya biraz böyle kendisini raat kördi. Ana dedi ki, bu eñ qorqunç, qorqulı seneler endi artta qaldı. Kommunist rejimi yoq ve endi bu Üçünci Dünya Savaşı riski yoq. Amma dünya böyle duymadı bir 10-12 sene devamında işte Putin keldi Yeltsinden soñ ve Rusiye çoq deñişmeye başlandı. Menimce, şimdi bu Rusiye-Ukraina savaşından soñ dünya tarafından Rusiye kene de böyle. bir bir qısqa zamandan soñ daa kene de böyle durumğa qaytmasın deyip, garanti garanti mehanizmler qullanılacaq. Nasıl bu mehanizmler, şimdi men bilmeyim, añlatmaya da olmam, çünki bu mehanizmleri dünya tarafından birlikten uydurılacaq ve Rusiye de buña razı olacaq. Men şimdi qaytarıp-qaytarıp kendimin şahsiy düşüncelerimi söylemesi çoq doğru degildir, amma maña köre, eger menden sorasalar ediler, Rusiyeniñ kelecegini nasıl köresiñ da ve nasıl olsun da Moskova tarafından bir daa qomşularğa böyle zararlar, qorqu bile olmasın, o vaqıt men der edim ki, Rusiyede kendi topraqlarında kendi hayatlarını serbest qurmağa haqları olğan milletler bar ve bu milletlerge bu haqlarını veriñiz da ve büyük bu geografiyada Rusiye Federa bugündeki Rusiye Federasyonınıñ topraqlarında hem azı orada bir sıra bağımsız devletler qurulsın ve o vaqıt Moskova tarafından böyle zararlar kelecek seneleri iç olmaz. Amma mına siziñ fikiriñizce Putinni bu şekilde canavarlaştıran zaten bu ğarbiy ülkeler olmadımı, yani Avropa Birligi olmadımı? Çünki eki biñinci yıllarda, doqsanıncı yıllarda Putinge stavkanı qoyğan ediler dep kele mana. Putinnen işbirligi, petrol, gaz, alış-veriş, satış, işte ziyaretler, anda, mında, bazı yapqan faaliyetlerine köz qapama, qulaq asmama ve ilâhre, bularnıñ episi Putinni daa da şiddetleştirip canavarlaştırmadımı? Öyle söylemeye mümkün, amma aldandılar, inandılar, inandılar ve bu siyaset, amma o qadar, o qadar yalancı ve rusça tsinik, bu qadar böyle düşük, pis olacaqlarını birisi düşünmedi. Biz de öyle çoq düşünmedik, çünki kendilerine qardeş millet degen milletke cenknen keldiler. Çünki Moskovada er vaqıt der ediler ki, bizler qardeş milletimiz, slav milletleri, Ukraina, Beyaz Rusiye, Rusiye. Amma baqıñız, şimdi aradan biraz qısqa bir zaman keçti, dediler ki, yoq, qardeş millet degilmiz, doğmuş qardeşimiz, biz bir millet deyip cenknen keldiler. Şimdi ola işte böyle dünyada böyle neler. Amma burada men şimdi Batı ülkelerini çoq qabaatlamaz edim. Burada birinciden Rusiyedeki yaşayan bütün insanları ve toplumları, oların qabaatları. Çünki oların devleti, olar, oların hayatı ve misal içün o künleri bu Ukrainanıñ Rusiye tarafından işğal olunğan Herson vilâyetine bu Rusiye hükümetiniñ başbaqan yardımcısı Marat Husnulin keldi. Marat Husnulin vitse-premyer правительства России. Hersona keldi. Ve Hersonda dedi ki, burada biz onu yapacaq, bunu yapacaq. Sen kimsiñ? Marat Husnulin Tatarstandan, tatar etnik tamırlı bir kişi. Sen kendi vetanındaki olğan bütün bu oradaki çalımsızlıqları, milletini yoq eteler. Amma işte deyim da, burada Rusiyede ideologiyasında çoq böyle senelernen böyle qıyış, qıyış işte baqış, baqışılar insanların qafalarını deñiştirdi. Men bugün, men bugün Rusiyede şimdi, mana bugünleri endi yeni oquv sene kele de 1 sentâbrde ve Rusiyede şimdi bu yeni oquv senege derslikler, yeni derslikler çıqa ve 6 sınıf balalar içün tarih. kitabında endi Kiyevskaya Rus degen kelime yoqtır. Rus. Yaroslav Mudrıy, Knâz Vladimir, Rus, Rus, Rus. O qadar şimdi bu yüzyıllarca kösterilgen tarihten Kiyev kelimesini oradan çıqarmağa tırışalar. Biz bazı vaqıtte doğru, böyle haqlı olaraq canımız bizlerge böyle iftira yapqanlar vaqıt ya da bizler içün yalan yazdıqları vaqıt biz bunı bir kereden böyle kendimizin razı olmadığımızı kösteriyik, açıqlamalar yapayıq. Mana şimdi ukrainlerin başına keldi. Şimdi Moskova Kiyevskaya Rus degen bu uzun böyle seneler devamında olğan buradaki hükümeti bir cümlenen yoq etmege tırışa. Mında asıl da sadece bu Marat Husnullin ile bağlı, yani bu devlet organlarında çalışqan insanlarnen bağlı degen şey degildir bu. Çünki Husnullin o da añlaşılır, yani paranen anda çoq para ğaliba bereler, yani devletke daa böyle ne olsun diye, amma adiy insanlarnen de bağlı olğan bir şey. Keçenleri Roman Bessmertnıynıñ Tsenzornetke bergen intervyüsını oqudım. Bilesiñiz, o Matıjin köyünde, Kiyev bölgesi, böyle işğal altında bulunğan Kiyev bölgesinde bulunğan edi. Ve anda ruslarnen qarşı-qarşıya keldi. Ruslarnen, demek, atta laf etti, rus askerlerinen onıñ evine kelgen ediler, yahşı tanımağanlar özüni. Ve o, olarnen laf etkeni vaqıt, demek, sorağan, Siz, siz rus askerisiñizmi? Olar da dey, E, rus askerimiz. Ya qaydansıñız? dey. Qazandan, deyler. Ya öyle olsa, tatarsıñız da, dey Bessmertnıy bularğa. Olar, olar da dey ki, biz rus tatarıymız. Yani bu böyle mentalitege artıq kirişken bir şeymi, özüni russkiy tatarin dep adlandırğanlar? Şimdi, qusura baqmañız, mende parallel olaraq daa bir burada nem bar da. Añladım, tedbir olacaq ğaliba sizde. Yarına keçe çevirildi er bir şey de, arqadaşlara da söyleñiz. Tamam, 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 oldı, oldı, men efirdeyim. Şimdi arqadaşlar qusura baqmasınlar orada da, çünki Qırımtatar Milliy Meclisinde burada çoq insanlarımız bar. Şimdi askerlerimiz burada, digerleri ve bir musafirimiz de bekledik de, onıñ içün bir-eki ilânlar ettim. Qusura baqmañız. Şimdi baqıñız, siz çoq yahşı bir örnek kösterdiñiz. İşte men de buña çoq böyle em açuvlanam, em razı degilim, em şaşam bazı yerlerde. Moskovanıñ bütün istediklerini şimdi kendileriniñ qanunını toqup, diger milletlerin erkekleri cenkleşeler. Ve burada şimdi Kiyevniñ yaqınında ya da şimdi Donbass, Mariupol, bu Mıkolayiv, Zaporojye taraflarında cenkleşen kişiler çoqusı bu Sibiryadan, oradaki milletlerin temsilcileri, burâtlar, yakutlar, başqırtlar, tatarlar, Dagestandan çoqlar, çeşit türlü oradaki Dagestan milletleri, Çeçenler ya da olar canları ağıra, çeçenler dediğim vaqıt kadırovtsılar. İşte Moskova bunı çoq böyle bir becerdi. Becerdi her bir taraftan, bir taraftan o milletlerin keleceğini yoq ete, basqınlıq yapa, assimilâtsiya, assimilâtsiya çoq böyle çabuk kete o topraqlarda. Ve ekinciden işte olarnı Böyle oqlayıp, yahşı sözler söyleyip, işte, bilmeyim da nasıl, paranen satın alıp, işte, kendisini bu bütün planlarını uydurmaq içün oları cenklere yollayıp, çeşit türlü cenklere, oları orada öldüre. Bu çoq acınıqlı. Ya şimdi Qırımdan böyle seferberlik ilân etemi? Savaşnıñ ilk aftalarında siznen çoq laf etken edik bu meselelerni, Qırımdan vatandaşlarımıznı, ukrain vatandaşlarını seferberlikke dail eteler dep. Şimdi böyle bir pretsedentler barmı? Qırımdanmı? E. Şimdi. 18 mayısnen bağlı matem tedbirler ötkerildi. Ve men biraz diqqat ettim, oradaki işğalciler nasıl bu tedbirlerde kendilerini alıp bardılar da ve kimlernen beraber ötkerdiler. Çoq formal şekilinde ve añlaşıldı, başqa iç olmaz, çünki insanların yüreklerinde bu acıları yüreklerine yaqınlaştırmasalar ya da qafalarında başqa türlü düşünseler, o vaqıt bu tedbirlerde iştirak etkenleri mecburiy gibi ola. Ben nege biraz böyle şübelenem, bizimkileri, olarğa hızmet etken soyları böyle olarğa hızmet ettikleri vaqıt sıñırlarını bilmeyler. Bilesiñiz, insan mecburiy bir şeyler yaptığı vaqıt, vaqıtında bir yerde toqtaya bilir. Amma insan böyle işte yeni şorbacısına ya da onı mecbur etken birisine böyle sıñırsız hızmet etse, o vaqıt bu insan daa işte bu hızmet etkenine oşay ve belki de ondan da ziyade kendi milletine duşman ola. Men bunı söyledim, oña ketirmege isteyim ki, kene de bu orada televizion kanalı bar, bazıları oña Kod TV deyler. Bazı programmalarnı qırımtatarca alıp baralar, amma kendilerine qırımtatar kanalı deseler de, amma fazla çoq programmaları rus tilinde alıp barıla. Ve yaqında oradaki Aksönovnen bir büyük bir intervyü yaptılar. Ve bu intervyünı orada o qadar yalanlar söyledi bu Aksönov, Meclis içün, arqadaşlarımız içün, hapiste olğan kişiler içün ve bu kendilerine jurnalist deyen kişiler, genç qızlar, oğlanlar, kendilerine qırımtatar deyler, bu Aksönov söylediğini o qadar çoq dünyağa böyle dağıtmağa çalıştılar ki, olardan birisi bunı istemedi. Yaptığımız bir programma, işte mecburnen yaptımız, biz onı añlayıq. Amma onıñ sözlerini böyle qısqadan uzatıp, er bir bu telegram kanallarda ya da başqa bir qaynaqlarda, işte Aksönov onı söyledi, böyle söyledi, Meclis terrorist eken, Mustafa Cemilev böyle eken, işte bu çoq, bazı insanlar çoq düştüler. Vaqtı kelecek, bütün bu yapqanlarına esap bermege kerek olacaq, söylemege bir şeyleri o zaman olmaycaq. Ne tüşüneler bular, işte men buña biraz şübelenem, çünki söylediklerini yapqanlarına şübelenmeyim. Kendilerine genç olıp, bütün hayatlarını sildiklerini, qapattıqlarını keleceğini, milletnen olar yaşamağa endi olmaycaqlar. Çünki milletke duşman, duşman kibi davranalar. Degilim amma, yani bu netecek degilim amma, biz de çünki suvdan çıqqan aq qaşıq degilmiz epimiz, amma kene de men añlamayım, yani er bir qırım tatarını sürgünlik tiydi, biz 18 mayısnı laf ete edik keçenleri, er bir qırım tatarınıñ qorantasından Dört kişi eñ azından, qartana, qartbaba, dedelerimizi alacaq olsaq, üç-dört kişi evinden sürgün etildi. Yani er bir qırımtatar ailesiniñ tarihinde bu var ve bularnı bilip de Stalin rejimini bularnı yapıp da bugün de rus ükümetine bu denli, bu şekilde destek bermek ve olarnıñ propagandasını, tezislerini seslendirmek bu aslı da añlaşılmaycaq bir şey. Bu. neden sebep yapılğanını men misal olaraq añlap olamayım. Yani menim aqılıma sığmağan şey bu. Amma, amma, amma bunı biraz ana-babaları şübelensinler. Çünki ya da sağ olsa dedeleri, qartanaları, çünki kerçekten de şimdi milletin o qadar büyük cinayetliklerden keçip de, kendi kendisini qurtarıp da ve birlikte Vetanğa yeniden dönmek içün bir küreşte olıp da, bularnı hepsini bilgen kişi şimdi bu künleri Qırımda rus işğalcileri yapılğanına böyle aslı bir adımına qoşulmaz, yaqınlaşmaz. Amma neden bu gençler böyle oldular? İşte bunu elbette hepimize bir düşünüp kelecekte bu insanların olğan şimdiki bu böyle bir hastalıq demege olmayım. Çünki hastalıq desem bu insanlıq qabaatı olmayan gibi ola. Yoq, bu hasta, bu hastalıq aslı amma böyle bir aqıldan hastalıq. Aqıldan insan hastalandığı vaqıt qabaat kendisinde olsun. Çünki er bir şeyni etrafında olğanında şimdi her bir şey açıq. Ögrenmesi, bilmesi böyle bir çoq ağırlıqlardan olmay. Amma insanlar bunı böyle bir diqqatına almadıqları içün cevap olardan olacaq. Başqa bilmeyim kimden olacaq. Ya mına siz nasıl tüşünesiñiz? Bu demek ğayıp olğan nesil dep aytam men buna, bazı bu insanlarğa ğayıp olğanlar, olarnen çalışmaq Qırımğa qaytqanımızdan soñraki bu savaşnıñ neticesinde qaytacamız, çalışmaq kerek olacaqmı ya da manası yoqtır sizce? Şimdi menden beklemeñiz ki, men mahkemeci degilim ve demem ki, bunnen çalışacaq, bunnen çalışmaycaq, bu Qırımdan çıqsın ya da bilmeyim. Bunı millet bildirecek ve duyduracaq. Çünki amma men kendim insan olaraq añlayım ki, bu Rusiye işğal etilgen mana bu 8, belki daa biraz tikaran sürecek senelerde milletine qarşı çalışqan kişiler isteseler böyle kendileri milletinen yaşamağa olmaycaqlar ve bu sebepten olar qararlarını kendileri alırlar deyim. Amma cinayet yapqan insanları bizler birinciden, bu bizim borcumuzdır. Milletimizge bu cinayet yapqan insanları bizler mutlaq cezalarını ketirmemiz gerek. Mahkemelerge oları alıp barıp o mahkemelerecek ve hapislerecek biz oları becerecekmiz gerek. Çünki bu hiç afu etilmez. Milletimizge qarşı yapqan kişiler. Aqiqaten de öyledir ve aynı zamanda şimdi bu cenk alıp barılğanı sebebinden biz bundan evel faal bir şekilde Qırımda vatandaşlarımızğa binaen yapılğan basqılar, mahkemelerniñ ketişatları, siyasiy mabuslarımıznıñ vaziyetleri etrafında laf ete ve çeşit türlü tedbirler ötkerile edi mında. Em Ukraina Tış işleri nazirligi, em Qırımda Ukraina Prezidentligi temsilciligi, em de Milliy Meclisimiz, Qırımtatar Resurs Merkezi ve ilâhre çeşit türlü siyasiy mabuslarımızğa binaen tedbirler ötkerile edi de devam ete, amma o qadar yani faal şekilde degil cenk şaraitleri olğanından. Amma kene de biz bu meselelerni de unutmaymız. Şimdi siyasiy mabuslarımıznı köz ögüne alacaq ve Qırımdaki olsun Nariman ağa Celâl ve da bir çoq diger siyasiy mabuslarımıznı laf etecek olsaq, soñki durum neden ibaret siziñ malümatlarıñızğa köre şimdi Qırımda? Basqılar şiddetleşemi bu cenk şaraitlerinde ya da aksine bütün diqqat mında olğanından Qırımda biraz yengillikler mevcut? Şimdi Qırımdaki mahkemeler devam ete ve birinciden siz söylediñiz, Qırımtatar Milliy Meclis reisiniñ birinci muavini Nariman Celâl ve onıñ yanında. Eki genç arqadaşlarımız Aziz, Asan Ahtemovların, buların mahkemeleri devam ete. Diger arqadaşlarımız bu Rostov şeerinde, Rusiyeniñ kendisinde, orada bu Güney askeri mahkemesiniñ toplantıları ötkere ve orada bizim insanlarımızğa bu çoq seneli böyle hapiske bıraqılmasına qararlar qabul etile. Elbette, cenk 24 fevralden bu vaqıtacek işte bu başlanğan cenkin ekinci basamağı Qırımdaki da yaşa hayatqa biraz deñişmeler gidirdi. Orada çoq keskinden ruslar tarafından propaganda alıp barıla, insanları bile psiholoji tarafından basqın yapalar. Ve bilesiñiz, yeni maddeler Rusiyeniñ qanunlarına gidirdiler ve Rusiye askerligine kritik yapması ya da, bilmeyim, kritik yapması mümkün degil. Zair Smedlâyev, diger arqadaşlarımızı bu yeni maddelerge körge köre mahkeme yapmış ediler. İşte, insanlarımız biraz, biraz belki de ziyade basqındalar şimdi, 24 fevralden soñra. Mahkemeler olduğu vaqıt, men körem, bu mahkemelerin yanına insanlar biraz azca keleler. İnsanlar şimdi başqa meseleleri çezmek içün davranalar. Bugün, misal içün, eki-üç qorantanen oğlanlarını Qırımdan biraz uzaqlaştırmaq içün qonuştım, qonuşmağa mecbur oldım, çünki kendileri bizi aradılar. Çünki oğlanlarına voyenkomatqa bu çağırdılar ve qorantalar qorqalar, işte rus ordusına alıp, askerligine alıp, cenkke yollamasınlar. Qırımda şimdi insanlarımızğa biraz moral tarafından zor kele, çünki bu cenknen bağlı atmosfera, müit çoq ağırlaştı. Ve aynı zamanda Herson bölgesinde de vaziyet daa da ağırlaşmağa devam ete. Mına, Lüdmila Denisova, insan aqları boyunca temsilci aytqanına köre, Herson bölgesinde işğal etilgen topraqlarda tahminen üç buçuq biñ oca ocalarnı Rusiyeniñ, demek, standartlarına ketirmege, keçirmege planlaştıra ekenler ve aynı zamanda Qırımnen ve Rusiyenen Herson bölgesiniñ böyle demiryol şartlarını meydanğa ketirip, bu alış-veriş, ekonomik, iqtisadiy, demek, ilişkilerni, munasebetlerni pekitleştirmege planları mevcut eken rus işğalcileriniñ. Yani, aqaten de olar şimdi Herson bölgesini böyle özüniñ topraqlarına dail etmege tırışalar, yani bu işğalni bu şekilde tamamlaycaqlar. Bu ne manağa kele episi? Soñunacek Moskova kendi planlarını böyle resmiy olaraq seslendirmedi ya da ilân etmedi. Amma davrandıqlarına köre öyle körüne. Dersiñ ki, Herson vilâyetini Rusiye devletiniñ bir bölgesi kibi böyle eklemege tüşüneler. Amma nasıl yapacaqlar, nasıl mehanizmlernen daa çoq añlaşılmay. Amma de-fakto olaraq, praktik olaraq orada şimdi bütün bu işte Rusiyeye bağlamaq içün azırlıqlar köreler. Ukraina bank sistemasını şimdi orada endi yoq ettiler ve Rusiye banklarını gidirmege çalışalar. Ukraina parası grivna yerine Rusiye rublesini şimdi paralel olaraq başladılar ve yaqında bütün bu finans sisteması rus parasına çevirilgenini söyleyler. Çoq basqınlıqlar yapıla orada. Men bazı şeyleri de açıqlamay olmaycam, insanların adlarını, soyadlarını söylemeycem, amma. Bugün bunı aqşam da ya gecesi böyle bir ayrı bir yazı yazmağa planlaştıram. Tünevin men bir-eki qorantalarnen qonuştım, bu Herson tarafta olğanları. Bir taraftan olarnıñ söyledikleri o qadar böyle bir acınıqlı ki, çoq acınıqlı, biz oları yavaş-yavaş açıqlarıq, şimdi daa vaqtı kelmedi. Amma ekinciden biraz böyle açuvlanam degil, amma insanlar vaqıtında haber etmediklerine biraz razı degilim. Bazı qorantalarda yaqınlarını tap üçünci mayısta alıp kettiler ve bu vaqtecek yoqtır bu kişiler. Ne yerde olğanlarını bilmeyler ve tek tünevin bunı cemaatqa bildirmege qarar aldılar. Ve öyle olmaz. Burada, Qırımda biz Qırımnı işğal ettikleri vaqıt biraz farqlı edi. O vaqıt eger birisiniñ başına ya bir qorantağa böyle basqınlar yapıldığı vaqıt hemen bütün qomşular toplanır edi. Ya da Qırımdan başqa yerden adamlar kelir edi. Men hatırlayım bu mart ayında, aprel ayında olğanlarına. Bu Herson tarafında her bir insan başına, evine belâ geldiği vaqıt qomşularına bildirmey, qomşuları da qapılarını qapatıp, kendi evlerinde oturalar, ruslar istediklerini yapalar. Bu çoq acınıqlı. Yani mında insanlar bularnı açıqlamağanları bu saqıntıları mevcut olğanı sebebindenmi? Yani açıqlasaq daa da şiddetli basqılar yapılırmı deyler? Ne sebepten ya da adiy insan qorqusımı bar? İşte bu basqın yapanları olara deyler ki, birisine söylemeñiz, söylemeseñiz er bir şey yahşı olacaq. Amma, misal içün, oğlanlarını ya da qocalarını ne yere alıp kettiler, o qadar bildirmeyler. Hepsi haqsız. Çünki bu Rusiye askeri urbalarından degil de, DNR, LNR bu sözden qurulışlarınıñ hızmetleri. Spetslujba DNR, LNR. Olar keleler de, olar banditler, ana bu Krımskaya samooborona kibi. Ve bu, ebet, bunı hepsi FSB yapa. FSB qararınen işte ana bu banditler yapalar ve insanları qorqutalar. Deyler ki, sus, ağzını açma, eger birisine bir şey söylemesiñ, eki-üç günden soñ qocañ evge kelir, evine kelir. Şu arada o qocasını bu Geniçeskteki proftehучилищeniñ podvallarında ezeler. Ne qadar tez haber olsa, bu cinayetçiler de bu açıqlamalardan qorqalar, saqınalar. Ve o sebepten menim çoq büyük ricam, eviñize qapı urduqları vaqıt qomşularğa, cemaatqa haber etiñiz. Cemaat da ise evlerinde oturmasın da, bu basqın olğan ailege aşıqıp oraya varsınlar. Ve bu çoq önemli. Qırımda bu şimdi o qadar bunı episi bile ki, ve burada birisi boş bıraqmay böyle basqın etilgen qorantalarını. Ya şimdi Qırımda bu sekiz yıllıq tecribe bar, mında yañı keldi işğalciler, aqiqaten de insanlar belki de bilmey asılda nasıl davranmağa, ne yapma, ne yapmağa. O sebepten mına siziñ yuqarıda açıqlağanıñız tavsiyeler, bular çoq önemli. Misal, sen evde oturasıñ, evine rus işğalcileri kele, kele, ne yapmaq kerek? Kimge telefon açmağa? Çünki Qırımda er kes bile, Qırım birdemligi bar. Emil Kurbedinov, Edem Semedlâyev, Ayder Aza, olarnıñ nomeralarını er kes artıq bile, telefon aça, onlar keleler. Ya mında vaziyet, şartlar biraz başqa, daa Burada, şiddetli. burada, burada da zorluqlar yoqtır. Feysbukler bar, bütün daa başqa qaynaqlar bar. Qırımtatar Milliy Meclisi bar, telefonlarımız er vaqıt, biz 24 saat er vaqıt açıqmız. Tek Qırımtatar Milliy Meclisi reisi degil de, Eskender Bariyev bar, Riza Şevkiyev bar, Gayana Yüksel bar, Abmecit Suleymanov bar, Ahtem Çiygoz bar. Hepisi bar, hepsi yerinde. Haber etmesi hiç zor degil. Amma arqadaşlar buña tikaran erteden azır olsunlar da, böyle, çünki basqın olğan yerde birisi bu basqınlardan qurtarılmaz. Ve azır olğan dediğim vaqıt, erteden sizlerimizin telefonunızda kerekli böyle telefonlar olsun. Eger mecliske telefon açmağa saqınsañız, qorqsañız, çünki olar da bilmeyim ne yaparlar daa bir şeyler, qomşuñızın telefonı olsun, qomşuñıza açıñız, daa bir şeyler. Ne olsa da ağızıñızı bile qapatıp susmañız. Çünki deyim da, eviñize böyle zorluqlar kelip, basqın keldiği vaqıt, birinciden dünyaya bunı duydurmaya mümkün. Nasıl duyduracaqsıñız? Qomşuñıza, mecliske haber eteceksiñiz. Ya böyle basqılar çoqmı şimdi Herson bölgesinde, hususan? Sizge çoq kelemi muracaatlar? Kele. Çoq kele de ve bazılarını biz böyle teren ögrenmek içün çoq vaqıt coyayıq. Çünki yaqınları, qoranta azaları bunı bildirmeyler. Qomşusı söyley ya da, bilmeyim, uzağı söyley ve soñ ana-babalarını arayıq, olardan telefon alınacaq, olar da bir şeyler daa mana tapalar. Onıñ içün burada biz ayrıca bu meselede laf etecek, qonuşacaq ve Hersondaki yaşadıqları, birinciden deyim da, bu Feysbukte, Telegram kanallardaki qaynaqlarımıza diqqat olsunlar da, biz orada hepsini açıqlayıq. Ya da ATRni baqsınlar er vaqıt, er vaqıt bilgiler bar. Ve şunı da soracaq edim, Herson vilâyeti ile bağlı erkeklerimizni orduğa alma kibi böyle areketler yapamı işğalciler o taraflarda? Üç daqiqamız bar. Yoq, şimdi öyle dersiñ ki, çağırıp da, mana sen rus ordusına gideceñ, öyle yapacañ, böyle yapacañ, öyle daa biz duymadıq. Belki planları vardır kelecekte, amma erkeklerimizi bu mecburiy evlerinden alıp, qıynayıp, olardan çeşit türlü işte işğalciler istediklerini kendilerine qabayat olaraq alğanlarını alğanları almasını böyle kişiler az olmağanlarını bileyik. Ve bazı kişiler kerçekten de kendilerini çoq cesaretli alıp baralar. Biz bir bir semetdeşimizi çoq urdılar, başına çuval taqıp mezarlıqqa alıp bardılar. Mezarlıqta çuvalnı bile bir saniye başından çıqarıp, işte körsin, mezarlıqta olğanını körsin deyip, böyle çuvalnı çıqardılar da, soñ kene de gidirdiler. Ve başına tabanca, pistolet yaqınlaştırıp dediler ki, işte böyle-böyle qabayatı kendiñe alacañ, almasañ biz seni öldürecek. İnsan dedi, men yapmadım o siz söylediğiñiz cinayeti ve kendime kendime qabayatlı duymayım dedi. Baqıñız, insan ölümden qorqmadı. Ve onı orada kötekleyip esini coydı o insan da, soñ uyandı bir-eki saatten soñra, gecesi o mezarlıqta, soñ işte biraz kendisine kelgen soñ evine varıp çıqtı. Bu qadar cesaretli insanlarımız olduğumuz olduğu vaqıt neden bu evdekileri, yaqınları ya da oradaki cemaatlıq saqınıp otura? O vaqıt işte deyim da, böyle olduğu vaqıt birinci ilâc dünyağa haber etmege kerek. Dünyağa haber etmek kerek dediğimiz vaqıt, işte cemaatqa seslendirmiz, cemaat onıñ yolunı bile, Qırımtatar Milliy Meclisi er vaqıt sizlerimizin yanıñızda. Çoq sağ oluñız, Refat ağa, büyükten-büyük teşekkürler bu yayın içün. Körüşkence. Milliy Meclis reisi Refat Çubarov bizle canlı bağda edi. Sayğılı arqadaşlar, men ise sizlernen ne yazıq ki, sağlıqlaşmaq mecburiyetindem ve faqat siz ATR telekanalınıñ ekranları başından ayırılmañız. Şimdi yayınımıznı Zaman informatsion programması devam ete. Soñra sizlerni meslekdeşim Ayder Mujdabayev Prime Mujdabayev programmasında selâmlaycaq. Meraqlı olacağına eminim, seyir etiñiz. Eyiliklernen körüşkence.